Muab tod xa rau lawv dag sib sib. Nyob tsev kom heev ne. Dua tus tuaj mas yog lub qe muag xwb na, kav liam nyob cov. Mus los koj mus plas tsis pluav rub rau koj pum lawm. Ob lub. Nyuam tuaj ntawm neb ua zam keej. Los ua dev tuaj yam deb. Lub loj ntawm lub me, lub me txawb rau hauv twb tsis pom los. Khawv los, khawv los, khawv los. Rau kuv zam yeej thiab, yog rau me rau. Yog nyiam tham. No qe thiab. Ob tes ua tsis tau, tab sis ib tes tau ib lub. Me pem mas ib tes rau pob tub xeem. Ob lub. Ub, saib twb raug cas. Ob lub. Ob xwb li. Plaub lub cov. Lam deb. Tau ob lub lawm. Lawv tuaj tod txawb tshuav 80 lub ne, luaj rau yog tuaj deb. Yuav mas cev faj ntawd yuav. Mus nam lawm. Cam no coj mus tub raug los pab.